Nyoe ureuëng gampông Aré, ya. Ureuëng gampông Aré nyang tinggai di Kedah. Sepupu dengan Jamil atau apa, dosen Syiah Kuala. Ha. Oh, di Aceh. Dosen lah. Lecturer apa? Dosen. Dosen, dosen, ha, dosen. Dosen Syiah Kuala. Dosen dengan Syiah, siapa nama? Jamil ke Jamal? Jamil, Jamil. Oh. Nyoe sepupu dengan Jamil dengan dosen, Jamil di Syiah Kuala Banda Aceh. Nyoe gobnyan na di Gampông Yan, Aceh Kedah. Ya. So, aneuk gobnyan, aneuk Bang Jamil nyan, what's his name? Jamil. Bang Jamil. Bang Jamil yang di Kuala Lumpur nyoe. Hana, Bang Jamil atau lecturer, dosen di Syiah Kuala. Oh. Dosen, dosen. Nyan aneuk keumuliaan lôn. Sama ka dua pupu, dua pupu lah. Lôn na jak gampông Aré, moh nek peue lôn, na nek sidroe peue, peue nama ka tuwoe, ka trép lah. Teuma sidroe teuk, peue nama Bahaki, Bahaki. Gampông Aré. Gampông Aré, Gampông Aré, gampông, apa tu? Ayah Abdullah Hussein. Ya? Ayah Abdullah Hussein. Bapak lôn duek inan 12 thon nyak Hussein. Nyang ke? Nyang Hussein nyang Gampông Aré kan? Ha. Abdullah Hussein ayahnya. Berarti nyoe ureuëng Gampông Aré. Nyak Hussein nya. Tapi Abdullah Hussein lahé di noe kan? Gobnyan tadi. Gobnyan duek Alor Star. Yah lôn geuduek Alor Star dan duek sinoe. Oh, ya. Khalil, aneuk Bang Jamil nyan Khalil dengan pulo tu inong ya. Atau inong nyan pi di Syiah Kuala. Jadi mak nyoe padub ka umu? Ya. Umur padub ka? Oh, ya peugah rahsia. Ingat-ingat padum. 60. Lebih daripada nan. Ha, berarti gobnyan umu 60 thon ka, ureuëng gobnyan lahé di Malaysia, tapi bahasa Aceh mantong geukembangkan. Beuh, nyoe ureuëng Sigli, ureuëng gampông Aré ya. Berarti umu gobnyan ka leubeh 60 thon, lahé di Malaysia, tapi bahasa Aceh mantong geukembangkan. Aceh. Ya, bahasa Aceh mantong fasih ya. Ya, persatuan kamu nak peugét kamus lah, teupeue bandum kan? Kamus bahasa Aceh teupeue kan? Alah, ya. Nan. Alah. Persatuan Imam, Imam. Ya, ya. Imam. Imam na peuteubiet saboh kamus bahasa Aceh. Ha, kamu mana bakat bloe lah. Nyoe berarti ureuëng Aceh. Ya. Nyang tinggai di Gampông Yan Kedah. Tapi gobnyan mantong geukembangkan budaya Aceh, bahasa Aceh. Lahé di Malaysia, Yan Kedah, tapi bahasa Aceh mantong geukembangkan. Mantong geupeudong seujarah Aceh, mantong geucok adat Aceh. Mantong geuikot adat bak Po teu meuruhom, huköm bak Syiah Kuala. Ha, ya. Lôn tuléh bak ejaan Aceh lôn kureueng. Ya, ya. Hana tu'oh eja Aceh. Bacut-bacut je. Oh, kamoe na peuteubiet risalah Narif Geutanyoe. Tapi ka teupeue nonton ramé na. Na bak online? Ha? Na tamong online? Penonton nyang Cikgu Rahman. Gobnyan, ya, gobnyan, berarti nyoe gobnyan mak geutanyoe umu geuh ka leubeh 60 thon, mantong geukembangkan budaya Aceh, adat Aceh nyang na di nanggroe jiran Aceh Kedah. Nyoe ureuëng Gampông Aré Sigli. Asal gobnyan ureuëng Sigli Gampông Aré. Bapak lôn. Ha, bapak gobnyan dasar ureuëng Aré. Nyak lôn ureuëng Banda Aceh. Mak ureuëng Banda Aceh, ya. Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.